Head noored, lugupeetud õpetajad, nüüd on see siis käes. Veerand sajandit õpilasfirmade võistlust. Palju õnne! Kui ma mõtlen, milline oli elu Eestis 25 aastat tagasi, kui esimest korda õpilasfirmade võistlusele eluvaim sisse puhuti, siis erines see väga suures osas sellest, millist elu me täna elame. Ka kool oli teistsugune. Arusaamine ettevõtlusest, tehnoloogia, kõik oli teisiti. Aga midagi oli ka samamoodi. Soov otsida, katsetada, proovida. See oli olemas. See oli olemas õpilasfirmadel 25 aastat tagasi ja on ka tänastel. Maailm on muutunud väiksemaks ja kolinud meie kõigi taskusse. See annab täna katsetamiseks muidugi eriti avarad võimalused. Proovige, kas tuleb välja. Pange edasi, kui ei tulnud välja. No äkki järgmine mõte juba tuleb ja saab teoks. Minu jaoks ongi õpilasfirmade suurim väärtus just julgus. Julgus proovida ja siis ka see proov päriselt teoks teha, ära testida. See päästab valla selle ettevõtliku vaimu, mis kõigist teis olemas on. Ja kui te vaatate tänasegi ürituse formaati ning seda, mida maailm viimaste kuudega on läbi elamas, siis ühte näitab see kindlasti. Olud võivad väga kiiresti muutuda. Nendes kiiretes muutustes on edukad need, kes suudavad, tahavad ja julgevad proovida. Head noored, kõigist teist ei saa tulevikus ettevõtjat. Vähemalt mitte ettevõtjat sellisel kujul, nagu seda nähti 25 aasta eest. Tänaseks ja homseks veelgi rohkem on aga kogu töö tegemise olemus nii palju muutunud, et tihti on keeruline üldse jagada, kes on ettevõtja, kes mitte, kes tööandja või töövõtja. Või kas peabki jagama? Sest üks olulisim muutus, mis töö olemuses on selle maailma kokkutõmbumise ja taskusse kolimisega toimunud, on, et inimesed võivad korraga olla väga erinevates rollides. Ühel hetkel teha tööd mõnele firmale Eestis, samal ajal anda tööd kolmele vabakutselisele eri kontinentidel, siis võtta üldse mõnekuuline paus aktiivses töös, kuid ettevõtte toimib ju edasi. Ja seejärel jätkata oma tegevust, aga võib-olla hoopis mõnes teises riigis. See kõlab keeruliselt. Tegelikult teile ilmselt ei kõla keeruliselt. Kuigi ma laias maailmas tähtsatele keskealistele inimestele sellest räägin, siis vaadatakse mind tihti üsna arusaamatult. Paljude jaoks teist ongi see just see üks ja ainumas toimimise viis. Teie jaoks ei ole see mingi väljakutse. Väljakutse on see hoopis riikide jaoks, kes peavad kohanduma, ühiskondade jaoks, kes peavad suutma sõlmida uue sotsiaalse kokkuleppe. Sest ka nendes uutes oludes tuleb ühel hetkel saata lapsed kooli. Keegi vajab arsti, keegi ootab riigilt, kui vaid teaks milliselt muidugi ühte, teist või kolmandat teenust. Nuputamist on selle kallal kõvasti. Ja mul on tunne, et enne kui teie põlvkond päriselt otsustajate hulka ei murra, me seda kõike ka lahti ei haruta. Aga see aeg tuleb ruttu, vaadates ka seda, kui ettevõtlikud ja tegusad kõik täna siin konkursil olevad õpilasfirmad on. Ma ei tea, kas mõni neist firmadest kasvab suureks, aga ma tean, et paljud teist, kes te nende firmade taga olete, olete varsti suurte ja oluliste otsuste tegijate hulgas. Sest te julgete ja te tahate. Ma tänan ka kõiki, kes teid sellel teel on aidanud. Õpetajaid, vanemaid, mentoreid, ka sõpru ja tuttavaidki, kellega vahest head ideed loopida. Minu tänu kuulub ka Junior Achievement inimestele, kes need uskumatuna kõlavad veerand sajandit seda konkurssi on korraldanud ja teinud sellest Eesti suurima noorte ettevõtlusvõistluse. Aitäh teile! Ja palju õnne kõigile neile, kes võistlusel osalesid. Osad teist pärjatakse võitjateks, kuid tegelikult olete te kõik juba oma osalemisega võitnud. Jõudu tööle!